Comment réparer ses cheveux? C'est une question que l'on est beaucoup à se poser puisque malheureusement les cheveux ils sont facilement endommagés par tout ce qu'on leur fait subir, que ce soit un essorage à la serviette ou alors toutes les autres frictions de notre quotidien, que ce soit par un séchage à l'air chaud ou alors tout simplement avec l'utilisation d'appareils électroniques de type lisseur ou alors boucleur, et je ne parle même pas des traitements chez le coiffeur, décoloration et permanente. Du coup, on est beaucoup à se retrouver avec des cheveux que l'on souhaite réparer. Mais est-ce réellement possible? Eh bien, dans cette vidéo, je vais comparer deux produits qui visent à réparer les cheveux. Je parle de K18 versus Olaplex. Est-ce que ces produits fonctionnent et si oui, lequel est le meilleur? Eh bien, c'est ce qu'on va voir dans cette vidéo. Alors allons-y, c'est parti! Hey, salut à toi et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Si tu ne me connais pas, je suis Bérangère, ingénieure chimiste spécialisée en cosmétiques, et le but de ma chaîne c'est de vulgariser la science des cosmétiques pour te permettre de trouver des produits cosmétiques qui soient efficaces pour ta peau et également pour tes cheveux, puisque dans cette vidéo on va parler de deux produits capillaires qui visent à réparer les cheveux. Je parle bien entendu de K18 versus Olaplex. Est-ce que ces produits fonctionnent et si oui, lequel est le meilleur? C'est ce qu'on va voir dessus dans cette vidéo. Alors concernant Olaplex, j'ai déjà fait deux vidéos sur ma chaîne au sujet de la marque, de sa technologie et des différents produits qui sont proposés, donc je t'invite à aller voir ces vidéos si tu veux en savoir davantage. Mais en résumé, Olaplex c'est une marque qui a breveté un ingrédient qui s'appelle le bis-aminopropyl diglycol dimaléate et qui ressemble tout simplement à ça. Cet ingrédient, tu vas le retrouver dans tous les produits Olaplex puisque c'est lui qui permet de réparer les cheveux, puisque en fait il va réparer les ponts disulfure. Mais c'est quoi les ponts disulfure en fait et en quoi ça permet de réparer les cheveux? Eh bien, nos cheveux sont tout simplement constitués par des millions de chaînes de kératine entrelacées. Et la kératine, c'est tout simplement une protéine, c'est-à-dire un enchaînement d'acides aminés. Et parmi tous ces acides aminés, il y en a un qui est particulièrement intéressant, c'est la cystéine. La cystéine, c'est un acide aminé qui diffère des autres tout simplement parce qu'il contient un atome de soufre, et c'est cet atome de soufre qui va permettre la création de nos fameux ponts disulfure. Et ces ponts disulfure, ils sont extrêmement importants puisqu'ils permettent de relier les différentes chaînes de kératine entre elles et ils participent donc à la forme, à la texture, à la structure et à la force de nos cheveux. Mais le truc c'est que ces ponts disulfure, ils sont facilement rompus par l'utilisation d'appareils à chaleur ou alors tout simplement lors de traitements chez le coiffeur ou alors lors d'une exposition aux rayons UV. Et malheureusement, lorsque les ponts disulfure ils sont rompus, eh bien ça résulte en des cheveux endommagés, des cheveux affaiblis. Et c'est là toute la force de Olaplex, c'est que l'ingrédient qu'ils ont breveté, il permet de réparer ces fameux ponts disulfure pour retrouver des cheveux plus forts. Mais attention, les seuls produits Olaplex capables de recréer ces fameux ponts disulfure, c'est le numéro 0 et le numéro 3. Les autres produits, ce sont uniquement des produits complémentaires, c'est-à-dire un shampoing, un après-shampoing, un masque, une huile, etc., etc. Concernant le 0 et le 3, ce sont deux produits que tu peux utiliser séparément ou alors ensemble. Si tu les utilises ensemble, il va falloir d'abord appliquer le numéro 0, le laisser poser pendant 10 minutes et ensuite ne pas rincer et appliquer directement le numéro 3 que tu laisses ensuite poser 10 à 30 minutes pour ensuite pouvoir aller te laver les cheveux avec ton shampoing habituel et utiliser ton après-shampoing habituel également. Concernant la fréquence d'utilisation, eh bien généralement ce sont des produits à appliquer au minimum une fois par semaine puisque malheureusement les ponts disulfure qui sont recréés, ils ne sont tout simplement pas aussi forts qu'avant. Et d'après le brevet de la marque Olaplex, les ponts disulfure qui sont recréés, ils dureraient plus d'une semaine voire plus d'un mois, mais dans tous les cas ils ne sont pas éternels. Mais en quoi Olaplex est différent de ces autres marques, de ces autres produits qui se proclament également en tant que bond builder, c'est-à-dire réparateur de liens? Puisque oui, Olaplex ce n'est pas la seule marque revendiquant pouvoir recréer les ponts disulfure, mais c'est la plus connue et la plus utilisée, tout simplement parce que c'est elle qui a le brevet le plus détaillé et que les créateurs de la marque, ils ont quand même fait pas mal d'études sur les cheveux
avec. Alors oui, il n'y a pas de grande étude indépendante, scientifique, etc. qui a essayé de comparer les différents traitements, mais tu as quand même The American Board of Certified Hair Colorists qui s'est amusé à traiter différentes mèches de cheveux avec les différents traitements qui existent. Donc comme tu peux le voir, ils se sont amusés à décolorer et à shampouiner des mèches de cheveux en utilisant ces fameux différents traitements, et c'est clairement Olaplex qui apparaît être le grand gagnant. Mais cette année, il y a un petit nouveau dans les produits dits réparateurs de cheveux, et il s'agit du masque de la marque K18. Alors est-ce qu'il fonctionne, et si oui, est-ce qu'il utilise la même technologie que Olaplex, ou alors est-ce que c'est une technologie différente, et dans ce cas-là, est-ce qu'il est meilleur que Olaplex ou pas? Et bien derrière K18, il y a forcément bien évidemment et également un nouvel ingrédient breveté, et cette fois-ci c'est un peptide, donc tout simplement un enchaînement d'acides aminés. Et ce peptide, il n'est pas là par hasard, puisque en fait ce sont les scientifiques derrière K18 qui ont étudié toutes les combinaisons d'acides aminés possibles sur l'ensemble de la kératine qui constitue nos cheveux, pour finalement découvrir une séquence d'acides aminés unique qui permet de réparer les cheveux. Et c'est d'ailleurs pour cela que la marque parle de biomimétique hair science, puisque en fait le biomimétisme, c'est tout simplement essayer de reproduire ce que l'on trouve dans la nature. Mais du coup, concrètement, en quoi fonctionne ce peptide sur nos cheveux et comment il peut les réparer? Eh bien, tout l'intérêt de ce peptide, c'est que premièrement, il a la capacité de pénétrer au cœur de nos cheveux pour atteindre directement les chaînes kératiniques pour reconnecter les liaisons cassées, puisque encore une fois, lorsque les liaisons au niveau de nos chaînes kératines, elles sont rompues, c'est toute la structure du cheveu qui est en danger. Celui-ci, il va perdre de sa force, de sa résilience, de son élasticité et de sa brillance. Alors bien évidemment, j'ai été obligée de tester ce fameux masque de la marque K18 comme je l'avais fait avec les différents produits de la marque Olaplex, et honnêtement, son utilisation, elle est ultra simple, puisqu'il suffit tout simplement de se laver les cheveux avec son shampoing habituel et ensuite de venir appliquer le masque K18 sur les cheveux essorés. Alors attention, c'est vraiment très important, tu ne dois pas utiliser d'autres produits avant ton shampoing et après ton shampoing, puisque ces produits risquent de gêner la pénétration du peptide de K18. Donc le masque de K18, tu l'appliques sur cheveux lavés et essorés directement. Tu n'as pas besoin d'utiliser un autre après shampoing, puisque le masque de K18 suffit amplement pour l'effet conditionneur sur tes cheveux. Au niveau de la quantité à utiliser, il te suffit tout simplement de te référer au tableau qui a été fait par la marque en fonction de ton type de cheveux, puis une fois appliqué le produit de la racine jusqu'aux pointes, tu le laisses poser pendant 4 minutes et tu ne rinces surtout pas. Ce n'est pas un produit rincé, il suffit tout simplement de les coiffer comme tu as l'habitude de le faire. Pour les premières fois, la marque conseille d'utiliser ce masque pendant les 4 ou 6 premiers shampoings consécutifs, mais ensuite une fois que tu as fait ça, tu peux tout simplement utiliser le masque tous les 3-4 shampoings, c'est-à-dire une fois par semaine ou alors une fois toutes les semaines et demie, juste pour maintenir les résultats. Honnêtement, au niveau des résultats, de l'efficacité que j'ai observé, je suis tout simplement bluffée, puisque j'ai vraiment l'impression d'avoir cette sensation de cheveux beaucoup plus forts, d'avoir des cheveux beaucoup plus sains, et ils sont également beaucoup plus doux et beaucoup plus brillants. Alors maintenant, la question qui demeure, c'est K18 versus Olaplex, quels sont les avantages et les inconvénients de chacun, et est-ce qu'il n'y en a pas un qui est meilleur que l'autre? Alors concernant l'ingrédient de Olaplex, on l'a vu, celui-ci il va pouvoir pénétrer au sein de nos cheveux pour aller réparer les fameux ponts disulfure qui lient les chaînes de kératine entre elles. Donc si tu veux, pour bien comprendre, il faut se représenter cela comme une échelle. Les chaînes de kératine représentent la structure verticale de ton échelle, tandis que les ponts disulfure ils représentent les barreaux. Donc Olaplex, il est en fait capable de réparer ces fameux barreaux. Mais attention, les ponts disulfure qui sont recréés avec Olaplex, en fait ce sont uniquement des liaisons ioniques, c'est-à-dire des liaisons assez faibles qui vont tout simplement se recasser lors de phénomènes de friction ou tout simplement lors de l'agression de l'environnement extérieur ou lorsque tu vas te laver les cheveux. C'est pour cela que c'est très important de venir utiliser les produits Olaplex au moins une fois par semaine. Tandis que le peptide de K18, lui, ce qu'il va faire, c'est également pénétrer
pénétrer le cheveu pour aller cette fois-ci réparer les chaînes kératiniques, c'est-à-dire réparer la structure verticale de ton échelle grâce à sa combinaison spécifique en acide aminé. Le peptide K18 à l'heure actuelle, c'est un peptide qui est unique, c'est le seul qui est capable, qui a la bonne structure, la bonne composition en cystéine, la bonne longueur pour pouvoir pénétrer et se lier directement aux chaînes de kératine de nos cheveux pour les réparer. Et les liaisons qui sont créées, ce sont des liaisons dites covalentes, donc ce sont des liaisons qui sont beaucoup plus fortes et qui vont résister aux agressions de l'environnement extérieur ou encore aux différents shampoings. Et l'autre avantage de K18, c'est clairement son utilisation, puisque pour Olaplex, il faut utiliser le produit avant le shampoing, le laisser poser pendant 10 à 30 minutes, ensuite aller faire son shampoing, utiliser son après-shampoing et ensuite se coiffer les cheveux comme d'habitude. Alors que avec K18, c'est quand même beaucoup plus facile et beaucoup plus rapide puisque c'est un produit qui est appliqué directement après le shampoing. On a juste à attendre 4 minutes. C'est un produit qui est sans rinçage et ensuite il suffit tout simplement de se coiffer comme d'habitude. Donc c'est quand même un gain de temps et d'une facilité par rapport à Olaplex qui est un petit peu plus contraignant. Donc en conclusion, les deux fonctionnent, les deux ont énormément de recherches scientifiques derrière, mais pour ma part je préfère celui de K18 puisque c'est celui qui me donne les résultats que je souhaite, mais je t'invite grandement à tester les deux par toi-même puisqu'on est tous différents et toi tu pourrais tout simplement avoir des résultats différents et préférer le Olaplex numéro 3 par exemple. Et sinon en ce qui concerne ma routine capillaire du moment, eh bien j'utilise tout simplement le shampoing de Olaplex, donc c'est le Olaplex numéro 4 puisque c'est le shampoing que je préfère. Il a une mousse qui est dense, une mousse qui est crémeuse, j'adore utiliser ce shampoing. Et ensuite j'alterne tout simplement entre un après-shampoing classique, le masque K18 pour réparer les cheveux et le masque numéro 8 de Olaplex qui est également un produit que j'adore utiliser. C'est un masque qui me permet d'avoir des cheveux beaucoup plus souples, beaucoup plus disciplinés, de retrouver de la brillance et de la douceur. Donc c'est également un produit que j'adore. Donc si tu es intéressé par ces différents produits, je t'ai mis les liens directement en barre d'infos. Et si jamais tu as testé K18 ou alors Olaplex ou alors d'autres choses, n'hésite pas à faire un retour en commentaire. Je pense que ça aidera différentes personnes. Voilà, j'espère que ma vidéo elle t'a plu. Si c'est le cas, n'hésite pas à mettre un j'aime également, ça me fait toujours plaisir. Je te fais de gros bisous, prends soin de toi, ciao.